Bon dia, awe nos ta sinta ku Juliana Mendivil, ku nos konosé komo Julie, nos ta bai yam'é durante henter e programa aki Julie. Awe nos ta bai papia di nos djentenan i nos kuido bokal, nos e parti odontologia. Mi ta spera ku mi a bis'é bon, pasobra ami no ta esun profeshonal riba e tereno aki, mi ta kere Julie ta esun ku sa. I Julie ta di Curaçao Dental Center. Hopi biaha nos papia di hende nan papia ku enti bo sa tin ku skeiru djente tal manera, ban hasi drecha pa hasi djente blanku. Nos lo bai hopi den detaye si esakinan pa sa bon kon bo tin ku atende ku bo djentenan. Nos djentenan ta hopi importante. Julie, bon bini. Ay, masha danki. Mi ta hopi contento aki nana. Pa mi mas ta un placer di tin bo. Mi conoce bo hopi personal. Julie a traha riba mi djentenan. Mi tin ku bisa esei. Ke men mi tin un eksperensia ku Julie i ta p'esei mes mi mes a aserka Julie pa nos hasi entrevista aki pa nos por duna un splikashon kon nos ta kuida nos djentenan. Julie, bo no ta di Kòrsou. Di unda bo ta bini? Kon bin bo a bin Kòrsou? Sí, mi ta di Colombia. Mi a studia dentista na Colombia sinku aña. Mi mama a bin Kòrsou 30 aña pasá. P'esei mi a disidí, bon, mi a studia kaba, mi ke keda un tiki serka di mi mama tambe. Anto mi a disidí di bin Kòrsou. Ya, pero fo'i di chikí tambe mi mama bin trese nos wak kon Kòrsou ta. Anto mi a gust'é. Bo a gusta Kòrsou? Sí, p'esei mi a disidí, bon, ban ban purba, pero a bai hopi bon. A bai hopi bon. Pero kon bin bo a bai studia pa odontologo? Ya, esei ta un pashon ku a bin, mi no por bisa bo ku den mi familia tin un dentista òf ku algu un hende a bisa mi studia kiko, no. Ta algu mi ta bisa di Dios ku a pone den mi den mi mente e arte ei. Anto mi a bisa mi mama si, mama mi ke studia pa dentista, anto den mi mama su kabes ta pa nos bira profeshonal kualkier area pero hasié bon. Anto ora mi a bisa esei mi mama oke. Ban, ban Mesora. traha duro pa p'esei. Mesora. Sí. Kon importante un kuido di djente ta? Hopi importante wak. Señora Valeska, awor aki e ta hopi hopi estudionan ku ta relashoná e parte bukal ku e sierto enfermedadnan sistémiko. Por ehempel, por ehempel e suku, diabetes, tin sierta enferme tin sierto factornan ku ta hasi ku e enfermedad aki e ta wordo exacerba of e diabetes tambe ta exacerba e parte di djentenan. Djente. Ke men e dia e si mi tin suku e por daña mi djentenan of mi djentenan tambe por influencia e diabetes? Tur dos. Tur dos. E estudio ta focus pa Splika de tur dos banda kon wordu afektá un pa otro. P'esei lo ta hopi importante pa hasi kontrol, chekeo, mantene djentenan limpi pa evitá ku un di e otro bandanan por hasi mas efekto. Efekto. Sí. Pero laga nos kuminsá fo'i chikí. For di ki edat bo tin ku kuminsá paga tinu na bo djentenan? Fo'i ki edat mi tin ku kuminsá kuida mi yu su djentenan? Sí, en realidad ideal semper ta pa prepara mama ora ta den estado, paso ki ta pasa dor cu e desconocimiento cu nan tin den ke edad, esey ta bo pregunta importante, nan ta kere cu ora tin tur su djente of nan ta kere ora tin djente permanent, pero kico ta e conseho? Ya, ami como profesional especialista mi por bisa bo, mesora e pashent tin seis luna di edad cu su dos djentenan dilanti a cuminsa sali, esey ta ideal. Pa bai dentista paso dikon semper ta un tips ku dentista por duna bo dikon hasié òf bo por bisa wak dòkter mi ta hasié di un manera anto nos por bisa wak bo por hasié esaki lo ta bai mas mihó tin muchanan ku ta bai hopi fásil ke men ku nan ta laga su mama hasié òf tata hasié bon pero tin mucha ku no ta bai anto nos por duna tips mama dikon por yud'é o por kon por ten'é pasobra nan ta hopi chikí. Sí, pa ora di laba djentenan. Sí, pero ke men ku for di seis, shete luna, no ku e yu ta bai sinta, no, e ta sinta ku su mama den stul di djente, e ta kuminsá wak e tur kos, e ta wak e lus, e ta wak e spil chikí, anto e ta kuminsá familiarisá ku tur e ambientenan ku lo ta, e ta bon pa pa ora e ta bira un tiki mas grandi ya ta sinta su so, ya nos por splika ku ora tin un tiki mas di motrisidat na su man. Con haci e su mes anto esey e ta importante si pa mama tata sa cu Foi di. Bo sa, mi mi tabata sa esei, ami a kere ku ta ora e mucha tin tur su djentenan, bo ta kuminsá bai, pero e ta hopi importante pa nos pone énfasis riba dje, ke mi fui seis, shete luna abo mes por sinta ku bo yu den man na e odontologo, na e dentista, anto pa e kontrolá. Sí, korekto. Anto tambe ta e ta e ta krea manera un konekshon tambe ku e pashènt, ku foi di chikí e ta kuminsá wak dentista ku ta algu bon, ku ta bo amigo, ku ta algu ku ta bai yuda bo. Anto ya e mucha no ta bira nervioso of crea un expectativa negativo. Anto p'esey for di chiki anto e ta mas receptivo y positivo pa e tur e tratamiento di prevencion. Pasobra ora bo ta cuminsa asina, bo ta focus mas pa prevencion cu pa tratamiento. Sí, chiki ta sinta mas prevencion. Sí, esey lo ta importante paso ya tratamiento pa mucha tin bia ta un tiki doloroso y esey ta locual nos ke evita. Pa pa hasi esei. Ideal ta prevení tur lokual nos por. Sí. Mi ta mi ta kuminsá ku e preguntanan mas básiko promé ku nos drenta den esnan mas detayá. Ora mi ta bai laba mi djente mi tin ku yena e e kos ei ku pasta òf kon mi tin ku hasié? No, no, no. Esei sí no no ta posibel. Pasobra tin diferente kaso. Ban ban papia ku un pashènt ku tin kasi tur su djentenan. En prinsipio, mi rekomendashon semper ta un skeiru ku tin kabes chikí. Dikon? E skeiru mester yega te patras. Anto ora bo tin un skeiru grandi òf un kabes grandi, e ta hopi difísil pa yega te patras, anto bo por wak ku frastankis por daña òf un otro djente patras no keda no ta keda bon limpi. Anto pa kuminsamentu esei ta un rekomendashon di skeiru. Despues tin pashènt ku ta bisa, no, mi skeiru mester ta duro. Mester ta medium pasobra si no e Sí, no bo ta mester sintié. Sí, sí, anto esei tambe ta algo ku no, no por, por fabor no daña bo chente pasobra ki ta pasa e karni di chente ta hasi un e ta hasi manera komo komo si bo ta hasiendo un agreshon, bon mi ta bai mi ta bai pasobra bo ta agrediendo duro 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 ku ku e skeiru anto e karni di chente ta bira leu di e djente. E ta hala fo'i di e djente, no? Korekto. Anto, ke ta pasa? E djente ta bira sensibel, e ta bira mas propenso pa pa bo haña buraku tambe. Anto, esei ta e parti di e serda. Anto, kiko ta e rekomendashon? Un ser un serda di djente ke men e e hilu di e djente mester ta soft. Anto, ora bo ta kumpr'é ku tin e paki ariba mester bisa soft. Esei ta uno. Kabes chikitu, soft, awor e kantidat di pasta e ta depende di di persona. Ehèmpel, si ta un mucha chikí, nos ta papia di un manera un granito di aros, asina chikí chikí. Anto ora e pashènt tin seis, shete aña, nos por bira un tiki mas tantu manera un lenteha, asina chikí. Anto ora nos ta bira un tiki mas adulto, ya ta bira dos, tres lenteha asina ban bisa. Pero importante ta pa e skeiru por pasa tur kaminda. Tur kaminda. I ora mi skeiru mi djente, esei ta kla? Tin mas kos ku mi por usa pa mi kuida mi djente? Esei ta importante i mi ta bisa bo dikon. Tin buraku ku ta paresé o por ehèmpel ora ta konstatá òf ora e pashènt ta bin pa remarke òf algu asina, ta dor ku ta un tiki lat. Dikon? Pasobra tin buraku skondí, skondí, skondí ku nos por a evitá si nos ta usa dental floss. Anto si bo ta skeiru so bo ta hasi bon, pero bo no ta usa floss, prinsipalmente esun djente te patras, tin alta posibilidat di ku ku bo por haña un buraku skondí mei mei di djente. Anto e buraku ei tin un partikularidat ku ora e pashent ta sinti Ya dor ku ta lat. Lat Of kaba. ta den nervio o ta un situashon mas grandi ku si bo ta usa dental floss bo por evit'é di di pasa e situashon ei. Ke e dental floss ta importante. Awo E ta importante. esnan di gorgel boka e e E ta bon, e ta duna likidonan. un un rosea mas fresh. E ta hopi bon. Awor tin siertonan ku tin hopi kantidat di alkohol. Anto tin awor aki tin hopi studio tambe haciendo cu preferiblemente usa sin alcohol y y esey tambe ta importante. Dicon? Pasobra alcohol e ta relaciona tambe con cierto enfermedad di boca. Anto ora bo ta bebe alcohol, bo bisa hopi whisky o mi no ke bisa un un cosa specifico pero alcohol, bo bisa alcohol y por casualidad bo ta Genéticamente bo ta predispuesto pa sufri di algun enfermedad di boca, ban yam'é un ehempel asina un cancer of algo, e e cos ei e ta haci bo mas expuesto pa e cierto malesanan. P'esei awor aki nan ta purbando sin alcohol. Ok, ok. Awor Julie, kico ta daña bo djente mas lié? Sucu, mangel of alcohol, sigaria? Tur, bon, e caries of o enfermedad di djente no ta un factor so. Semper ta un combinacion di cos. E ta por ehempel e dieta di e pashent. Si un pashent cu ta drumi por ehempel cu boca habri por diferente anatomia di su djente of su cara cu su boca ta seco ocho horas di anochi, esey ta haci un factor mas expuesto pa haña buraco. Un pashent cu ta chupa dede cu ta yeba bacteria den su man pa su boca. Un pashent cu no ta skeiro su djente prome cu e ta bay drumi ke men cu e ta drumi e ta ocho dies ora sin su djente limpi. E ta diferente, Diferente. factor. Bon, bo bisa ta esey, ta Sí. diferente, un combinacion di factor. Di factor. Pashent cu por ehempel tin sucu, e ta su djentenan tin tendencia pa bira un tiki los. Anto si por ehempel bo no tin un bon higiena of algo, e ta e ta bai mas lié. Sí. E ta bai mas lié e e los. Sí. E los, ta bisa asina? Los, sí, e ta bira mas los, sí. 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 Ok.